Uyu ni Wiz Designer, uyu muririmbyi yaciye agahigo mu myaka iheze, na cyane cyane mu muzo wiwe, ko yaraje ari différent n'abandi baririmbyi bari basanzwe bavumye icyo gihe, maze injyana yiwe, ndavuga imiririmbire yiwe, ikiza itandukanye n'izindi ndirimbo zari ziharawe icyo gihe. Indirimbo yiwe ya mbere twamumenyeye ko Nyampinga, iyi ndirimbo yarakunzwe bimwe bikomeye cyane muri iyi industry ya Buja Flavor. Abakunzi ba music ya Buja Flavor batanguye kumuhanga amaso, bavuga ngo uyu muntu reka tumuhange amaso, kuko ejo n'ejo bundi ashobora kugeza industry ya Buja Flavor kure cyane, kubera ko azanye imiririmbire mishasha tutari tumenyereye hano mu Burundi. Uyu muririmbyi Wiz Design ntiyagejeje ngaho, yabandanije asohora izindi ndirimbo, harimo nk'indirimbo nka Valentine, Good Morning n'izindi nyinshi, ariko ntituzi ukuntu byagenze kugira ngo ubu ntaba ari wanyiganyiza iyi industry ya Buja Flavor, na cyane cyane ko iyo wareba umuzo wiwe uko wari umeze, vyagaragara neza yuko ubu aba ari umuntu akaze cyane wo hejuru, ari we aba ari ku gasonga ka music ya Buja Flavor. Simvuze ko n'ubu adakaze, ariko harimwo itandukaniro. Reka ndakwereke aba bantu bakazakaze, ndavuga nka D1, Dramati, DJ Fernando, Melanin Gusto, Linoji hamwe n'abandi bari muri ino generation nyine nshasha. Uyu muririmbyi Wiz Design yatanguye gukora ibitangaza bataratangura kuvyura imitwe neza neza. Aha mbega none vyoba vyapfiriye hehe? Ama commentaires y'abantu bamwe bamwe bakavuga ngo ni ukubera ko adakunda gusohora indirimbo. Ni muri uwo murongo nyene, abicishije ku mbuga ziwe, mu majambo makeya yavuze ngo: "Mi vida, mi vida, African Badman Gang." Ibi bigasobanura yuko agomba duha indirimbo yiwe nshasha yise Mi Vida. Reka twizere yuko noneho uyu muririmbyi Wiz Design ajaje atazosubira kandi guteba gusohora ikintu gishasha, kubera ko abafana baramukumbura cyane, vyateba naho ugasanga bamwibagiye. Okay, reka uno muririmbyi Wiz Design tumwereke urukundo, tumusapotinge. Iyi ndirimbo yiwe Mi Vida niyasohoka, tuzoyereke urukundo, tuzoyisapotinge, tuzoyishimire, tuzoyinezerererwe nyene muri wa mugambi nyene twiha wo gukunda ivyacu, music ndundi, Buja Flavor. Je nama ndababwira ngo guys, let's support our industry Buja Flavor. Nitwabikora neza, ejo cyangwa ejo bundi tuzokwisanga turi hejuru hejuru cyane mu bicu, aho bazosigara batureba bakavuga ngo mu Burundi bararirimba. Iyi ni Achieve Your Dream TV, kuri mikro mwari kubena True Boy.